Uanamasingcha watwi nokbar phaima bai lahar buphang kotorma kwlaiwi joto malkhungrokno kwchanani nangkha. Jompui to Takarjola obo hai thanglaisu khwlaimani lahar, abo haino joto malkhungrok jotono thanglaisu khwlaimaliya. Obo haino current thum palabo bebakno kuwagwi thangbaikha. Obo haino tabuk tong kosong bororok thanglaisu khwlainani bebakno kotor jwngjal achai tongmani nangkha. Obo haino Jompuijala PS ni naimwthang bodolrok khwnawi dati dati thangwi naikha. Tamo kok saka khwnai naidi. DD report, Nokbar. Sapung no watwi wakha bwla. Hwnkhe hwnkhe prai 45 taka ghonta kaisa moto wngnai. Buphang bai kwlai kha ba omo ha obo slip khaiwi. Hwnkhe tabuk chwng bo sok phaikha, hwnkhe disaster management party no bo khobor rwkha, TSR party rok sok phai tongo. Hwnkhe bad baki chwng joto khaimansak TSR party rok chwng oro lama clear khai rwkha. Hwnkhe sir, tei bwswk dwkno omo asamani lama clear wngna bagwi bwswk somoi nango already sir? Tabuk borok phai tongkha, lama gana sok phai tongkha. Block chumuni rok sok phaikha na, borok phaikha khe borokni korat bai samung tangma khaikha khe borok aphuru saiman Chini electric department bo Electric department bo tongo, senior manager tongo oro, bo bachajak oro, power line off khaijak tongo bebakno. Abo buphang ramani pore no power department o borok Hwnkhe sir, nwng bo department or phainai wngkha hwnwi bo PS ni? Ang bo local PS Jompuijala police station ni khe chwng ma phaijak aro. Chini elaka.